Суьйре дика хуьлда шун, накъостий. Тахана со хьошалгӀахь ву нохчийн эпсар волчохь, нохчийн лакхара эпсар, полковник волчохь, Груднев Асланбек волчохь. Цхьацца болчеран хаттар хӀоттар ду, оьрсийн фамили хӀун ю, хӀунда ю нохчийн эпсар, нохчийн полковник, оьрсийн фамили хӀунда ю аьлла. И хаттар ас хьоьга доккху, Асланбек. Динахь, вайн массарна а хаьа, 44-м году вай арадаьхна. Арадаьхначу хенахь, вай Казахстане доьлхучу хенахь, станция Арайча поезд сецначу хенахь, сан нана, шен санна, со жима вара, ваьхьаеснера хи эца. ДӀанехьа кран тӀе яханчохь, со лаьтташ вара, иштта поезд бола а белла. Салтеша кхоьссина, вагон чу кхоьссина, со виснера. Иштта детдоме кхаьчча, цигара ю-кх и фамили. Детдоме яьлла фамили ю-кх иза? Е. И цхьа агӀо ю-кх вай дохор, вай хитахь хилча бохаман тӀаьхье ю-кх иза. Дерриш. Асланбек, хьо хьайн гергарчарех цхьаьнакхетар маца хилира? Ну, со цигахь волуш, сан ненан ваша тӀаьхьаваьлла. ХӀетахь юьртара аравала йиш ма вацара, участковый справка йоцуш, иштта лелаш лоьхучу хенахь, хала дела бац, ваша шо даьлча, цунна карийра со, детдомец. Цо иштта хьавалийна, Казахстане даьккхина хан вай. Асланбек, хьо лётчик ву, полковник. Нохчийн лётчикаш, полковникаш дукха бац. Кхо-виъ суна ваша царах лаьцна къамел дина, фильмаш яьхна, передача йина. Муха нисделира хьо лётный училище вахар? Мичахь, муьлха училище яьккхира? Делахь, шарахь 11 класс чекхъяьккхича, иштта Волгоградехь хаъелла, Высшее авиационное училище лётчиков имени Мясникова аьлла. Кача олуш яра-кх иза? Качинское высшее военное ордена Ленина Краснознаменное училище лётчиков имени Мясниковой. Иштта цига вахана, вай кхузахь комиссия чекхволуш, оха со баккхийча негодный, негодный, кхо вийтта стаг вара чекхволуш, со цхьаъ чекхваьлла иштта вара дӀавахана. Цигахь иштта отбор чӀогӀа медицинский ма яра. Цигахь чекхваьлла, иштта поступить йина дийшира-кх аса там Волгограде, хьалха ма Сталинграде. Сталинграде, сеца. Хьан эпсар некъ дӀаболабалар мичахь хилира? Качинский училище чекхъяьккхинчул тӀаьхьа со был приказом командующего переведён в Ейское высшее авиационное училище. Цигахь на должность лётчик-инструктора. Лётчик-инструктор бохург хӀун ду, и Ӏамош профессию. Цигахь Батайске дӀакхаьччул тӀаьхьа, цигахь пхи шо яьккхина, иштта лётчик-инструктор, курсанташ Ӏамош. Виъ курсант хӀара шарахь лура. Виъ кечвай чекхваккхира, летать, кема лело Ӏама а дой, иштта тӀаккха дӀабахийтора. Лейтенант погонаш цунна яллалц цхьа куьйга кӀелахь хилла уьш? Да. Лейтенантом после училища мы Батайск. Цул тӀаьхьа пхи шо даьлча, Зеленоградехь полк яра образовался дополнительно. Цига вахийтира со, перевели на должность старшего лётчика. Цигахь иштта болх бина, тӀаккха по должности двигался, командир звена, замкомандир эскадрильи, командир эскадрильи. Самый молодой командир эскадрильи вара со, авиация СКО. ТӀаккха суна вецара эшшарахь суна орден долуш, Красное Знамя переходной луш. ТӀаккха на должность хӀоттийра со начальником воздушно-огневой тактической подготовки полка. ТӀаккха, делахь, со кхузахь лелла вер вац, генерал хилчи, мила хилчи, сайн цӀа ца вахча, ца вогӀу со. винче, нохчийн къам долче, ас рапорт яздина. И хьан ца вайша, цхьа шо ах шо делира. В конце концов, иштта генерал подписать йина иштта цӀа веара со. Кхуза ДОСААФе, вай гӀала тӀехь яра Грозненский аэроклуб ДОСААФ СССР. Иштта цхьа а клуб яцара, хӀунда аьлча СССР. Кхузахь кечбора. ЧӀогӀа дика клуб яра хьуна иза? Йо, цхьаъ ма ю, всесоюзный, кхин йоцуш. Кхузахь уьш парашютисташ Ӏама беш для службы в армии. ТӀаккха подготовка, сборные части командир Советский Союз, уьш кхузахь бара. Иностранцаш бахара, тхо цига доьгӀура. Асланбек, хьо цигахь волуш, училищехь волуш, цигара полке вахча, эскаран училище вахча, нохчий, гӀалгӀай цхьа а вара хьоьца? Вара. ГӀалгӀай вара, со второй эскадрилья вара. И гӀалгӀай контра Осканов, знаменитый вайн вайша генерал Осканов, начальник Липецкого центра хилира тӀаьхьара. И вара доьшуш хьоьца, цуьнца дешна хьо цхьаьна? Да, и первый эскадрилья вара, со второй эскадрилья вара. Цул тӀаьхьа нисбеллий хьоьца нохчий, гӀалгӀай? ХӀаъ. Цул тӀаьхьа бацара? Кхин нисбелла бац суна. Хьуна дика накъост нисвелла хилла хьуна, Осканов. Турпал, гӀараваьлла лётчик. Дика ду, цул тӀаьхьа оха бетте ДОСААФовский веана кхузахь волуш, кхузахь хӀун белхаш бира, хӀун должность йолуш? Со начальник социального клуба вара и подготовка оха молодёжи яра для службы в армии. Царна Ӏама беш, парашют укладывать еш, чу кхийсавелла для подготовки непосредственно десантные войска и подготовка йолу. ТӀаккха сборная СССР и команда яра парашютистов, чемпионы мира и Европы, уьш кхузахь бара. Кхуза иностранцаш бахара. В частности, Турция дважды была, Германия трижды, иштта боху, тӀаккха тхо а доьгӀура по приглашению. Германия сборная вайн республики йигнера, цигахь выступать еш, хьалха иммигранташ боху, хоьттуш муха ду, дика ду, дац, цхьа иштта дӀакхайкхира кху хан. Асланбек, хӀора эпсара, полковника муххале а, дагахь дуьсу, цхьана полкехь хуьлу и, эскадрилехь хуьлу иза, хьоьца хилла болчу дакъошций я хьан, аьлла вай, цхьацца случай хуьлу, тӀеман хьелашкахь хилла случай хуьлу, учебный полёташкахь, Ӏамор полёташкахь йина. Цхьа иштта случай дагайогӀу хьуна? Дера. Къаьсттина. Случайш самый дукха ю, ну, цхьа случай дагайогӀу суна. ХӀокху суьрта тӀехь ву, рубкалица бохуш. Виъ курсант волчохь. ХӀара ву лаьтташ гоьгӀна крайний. Ага. Иштта тхо и Ӏамош хенахь Ӏама а вина, и ша вохуьйту. ТӀаккха со воьдуш ведущий. И ведомый вара. И нийса ца лош, крен йора цо, крен бохург, вайн агӀор да. АгӀор да. И зӀийма агӀор ма ду, кема иштта тӀе ма ду. ТӀаккха гуттара а цуьнга хьоьжуш, хьалха хьажуш ма вадара со. И зӀийма тӀехь висий, цо оборот тӀе а лой, скорость разгонять, шен хенахь оборот схьа а саьккхина, хӀула хахлой, ас тӀаккха кема сайниг вахар даха, цӀу цунна тӀехула ваьлла, 5-6 метров. И до сих пор хӀинца дагадогӀу суна. И случайш дукха яра. Цул тӀаьхьа цуьнан дов дира цу, элира цу иштта? Вай дов дар пайда ма бац, и ша кхерам ма вара. И хьавеъча, милиша дов ца деш, хьайна са дӀа а ло, ШолгӀа дийнахь и садаӀийтира юха кхин летать ца дойтуш, ну, психологически олу, и настроить дайта. Ша хийра лахьир вара иза цу? Дера лахьир. Кеман тӀехь, хӀаваэхь бегаш вон бу. Делан бу. Цигахь зӀамига, шен хенахь ца хьажий. Ошибка олу гӀазкхийн маттахь жизнь стоит. Ошибка может быть последней. Да, цундела ма бац, ошибка — это жизнь уже. ХӀара, истребитель форма ю-кх? ХӀара самый, хӀара четвёртый курсехь ву со. Впервые на сверхзвуковых самолётах были, в 66-м году. Полки только начали поступать. Спаркаш яцара. Спаркаш боху хӀун ду, тӀехьа хьалха курсант, тӀехьа инструктор, иштта Ӏамор. И дац иза, только боевые. Тхо дукха Чешский, МиГ-21. Выше 11 тысяч хьалораш хьан, и высотный костюм йора. И костюм цигара йоккха юхуш. Асланбек, хьоьца, цхьаьна училищехь дешна, хьоьца цхьаьна полкехь тӀеман гӀуллакхаш дина накъостий. ХӀинца, цхьа а тайпа зӀе яй хьан цаьрца царна? Телефон тухуш? Дери. Москвахь, замполит полка волуш вай, Чечни, вара шен да болх бина, Шевцов бохуш. И генерал ву, и цо ас цуьнга туху. ТӀаккха сан бывший, лётчикаш буй, цара еш, Боронин самый, иштта дукха бу самый, телефон еш, муха ву командир, хьо вист ца лохна тхуна бохуш, хьастагӀа 80-летие еш, телефон. Бара. И связь ю. Цхьацца бакъдерг дийцича, уже дӀа а бойла. ХӀун дийр ду, дуьне ду кхара? Дуьне ду, дуьненан лаьттара дара. Вай дӀадоьлху, амма иштта телефон тухуш хилча, мел къонло. Ма. Къонал дага а йогӀий, хӀетахь лелий дерг. И бакъ ду. Хазахета-кх къона. Асланбек ву полковник. А муха хир хьуна полковник звание ялар? ХӀа, со перевод йича хенахь подполковник ма вара. Азорин бохуш, вара начальник аэроклуба, да, Центральный парашютный аэроклуб ДОСААФ СССР. Харламов вара Герой Советского Союза, возглавлять еш вайн авиация ДОСААФ в Москве. И веана вара со, тӀекхайкхина. Иштта, хьо начальник хӀотто, доккху тхо, хьо реза валахь. Аса элира цуьнга, цхьана а со гӀиртина а вац, соьга делла должность, гӀуллакх ас дӀакхехьа, кхехьар ду. Иштта цо беседа а йина, приказ яьккхира, цо беседа еш, со замполётный Калининскехь ма вара. ТӀаккха кхуза гӀала тӀе перевод йира со начальником. Кхузахь маса шарахь болх бира, вай аэроклубехь? Аэроклубехь, самый, 8 шарахь. ТӀаккха хӀара вайн событеш йолаелла. Со дагадогӀу, полковник Вагаповый, сой, хӀара Асланбеккий, кхин цхьа масех нах вара тхоьца. Тхо дахара, Диденан бӀаьрг туху лаьмнашка. Аргунский вай ущелье, ущелье цигахь. Со дагадогӀу цига доьлхуш. Сунженский вай. Ши лам юкъехула иштта луьйра а деш, ахь дуьгуш кема. Ма заманаш яра, ма заманаш яра. Яра, яра. Дика ду, Асланбек. Цигара, запасе верара хьо оцу хенахь? ХӀара событеш йолаелла запасе верара хьо? Да, 91-м декабре. ХӀинца пенсионер, полковник, пенсионер ву хьо. Да, дукха вахавойн, да, дукха вахавойн. Дийна ду хӀара иштта. Да. Тахана, аьлча, къоначаьрга. Тахана суна ца хаьа, уьш дукха бу-бац. Училищешкахь доьшуш, лётный училище хуьлу, кхин училище хуьлу. Асланбек, тахана кхайкха ма кхойкхий, школашка хуьлу, техникуме хуьлу, полковникаш тӀебаьхна дакъа лаьцна болу ветеранаш уьш. Цхьана метте дӀакхойкху хьо школе, институте? ХӀинца бакъдерг, могушалла йоцуш, цхьа хьалха-м сих-сиха школе, самый гурбелча цигахь, Дела вахара, иштта вайн молодёжа а гуш. ХӀетахь сан форма яра, форма йохий. Ас, бакъдерг, форма нагахь бен ца йохура. Ала дашна и форма. Форма хьан, медалаш, орденаш ура тарло, церан лента а ца дуьсу цара, яггахь хьанаш. Вай кхузахь гӀала тӀехь хала хан йоцу хенахь, шелла везаш бу иза, дӀаяхьа со, документаш дара, сан коробкаш, сиха машен чу а кхоьссина, дӀаяхьа со, сан форма шифонер чохь ма яра доккхуш, ордена, медали, папаха, цӀа тӀе йохуш. Иштта делахь гӀазкхий вогӀуш ма бу чу, форма гичи, зӀарима, ила бас я зӀарима. Хьан цара хӀума ца дина, меттала снаряд кхетта бахара чу, лулахочара дуьйцу-кх, иштта цӀе яьлла, массо а хӀума яггара со цигахь. Паркет ма яра чу йиллина. И йогуш, кхано со хьаьжжа веача, вай, хӀума а яц-кх, всё расплавленное, къаьхьа дара-кх, корна неӀ, цхьа хӀума я, аьшка неӀ ма яра, иза йохийна. Къаьхьа дара, нах хала зама яра. Къамелан кечам беш, ас элира Асланбеке, иштта хьуна военный форма хьажойши цхьаьнгга шига ала. Асланбек боху, ца оьшу, ца оьшу сан йоцу форма. Хьо полковник ву, вайна хаьа, вай метте тӀехь шорта суьдуш ду хьан. Делахь ма дукха а нахана вайша. Вайша, дера вайша. Дера вайша, дера вайша. Со курс елира вац, хӀунда аьлча сайн форма парадный, хьан делахь форма йохий вахара аьлча. ЦӀа вахана-кх со шена форма йохий. Шена. Со йинчу. Цигахь висий, массарна ма хаьа. Асланбек, кегийрхой хир бу вайга хьоьжуш. Дукха а. Цаьрга ала хӀума доцуш ма вац ахь. Делахь, цхьа ши дош эр дара вай, кегийрхой вуй. Образованный ву, деш кегий нах бу. Дийнахь дӀахьедар дара, хӀунда аьлча вай знаменитость хӀун яра вай Кавказехь? Вай воины мы. Из поколения в поколение вай дӀадоьдуш ду и. Иза вай образованный хила молодёжь ю. Иштта дешалахь, деша а деша. ДӀа а тасалахь, болх дӀа а таса, дика шен болх беш. Делахь, со иштта балхахь ву-кх, нах хала бахка-м, церан ойла а еш. Иштта дӀавахча вай жимачу къонах, суна чӀогӀа хазахетар. ХӀунда аьлча гой хьуна, вай паччахь Рамзан Кадыров, суна дика, сан бӀаьргашна а хьуна а гуш, гӀала тайина ма ю. Сталинград санна ма яра. Дера кхин оьшуш ю вайна. ХӀунда аьлча вайн гордость ю хӀара, тахана а телевизор гойтуш ю, баьхкина турист вуй, чистота Грозного. туристаш тӀаьхь-тӀаьхьа тӀекхеташ ма бу. Вай массарна метта оьзда а хилла, корта вахча цхьаннена а ца безаш. Хьан екъна дӀадена, оьзда а хилла, дика а хилла нахаца. Кхин хӀума ца оьшу нахана. Асланбек, вайшиъ вевза 30, 32 шо ду цӀахь иштта дагардеш Ӏийна со. Суна хьо тохара дера дагго. Мелла а 30 шо дӀадаьхкича вон хир вара. И дагайогӀу суна тӀаьрсиг йолу цхьа куртка яра, кхин лётный куртка. Иза массо а хӀума яра, ма яра. Гуттар а и хилар. Вот. Оцу веза хилла волчу Дала дика могушалла а йолуш, дуккха а шерашкахь тхуна ваха вора, Асланбек. Хьо санна болу кӀентий вай халкъана оьшу, вай махкана оьшу. Суна луур дара, дисса ахь Нохчийчоь полковникаш хуьлийла. Важа дукха хир бац. Важа ахь Ӏилманчаш хуьлийла. Иштта ду. ХӀун баркалла. Дела реза хуьлда. Хьамзат, аса цхьа хӀума эр дара. Суна мел хезира. Вай къам массанхьа метта лор хан маца яьлла хаьий хьуна? Хьуна-м дика хаьара самый афганский событиеш. Вай кӀентий цӀом беш, не было случая, цхьа случай яцара, чтобы предал вай нохчий кӀант. Цхьа случай яц. Вай кӀенташа шаьш тӀемалой дуйна, оха шина тӀамехь гайтина. Да. Гайтина, Ӏаламат йоккха пачхьалкх эскар чу деъча, и юха а доьгӀна, и эша а деш. Нохчий кӀентий иштта тӀом баьлча, котор йолуш бу. Корта вахтаӀор. ВахтаӀор болуш бац, Дала мукъалахь. Яхьъял кӀентий дукха бу вай. Дика ду. Баркалла, Дела реза хуьлда, Асланбек. Массарна хуьлда. ДоттагӀий, цу тӀехь къаьстар ду вай, гур ду вай доьгӀнехь.